Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Ascension of the Lord ci-in ah Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi hong bawlsak hi. Hih pawi in eite adingin bangzah tan thupi hiam cih leh pawlpi in ah upna thuthuk khat hong ciaptehsak ahi hi. Nungzuipite hong bawlsak upna bulpi 12te lak panin ah khat ahi hi. Tua in bang hiam cih leh vantungah kahto in Pa Pasian taklamah tu hi ci ahi hi. Topa Jesu in ah bang hangin vantungah kahto hiam cih leh amah pen leitungah mihing in hong piangin, leitungah mihing a a pian khit ciangin ah mihingte thu hilh in ah ama pianzia khempeuh a suah pan kipan a sih dongin ah aman hilh hi. A nungzuite tungah zong ama i gimthuak nading, a kimat nading, a sih ding le a thawhkik ding, vangliatna tawh vantung a kahtoh nading hun, leitung kumpi, vantung kumpi a suah ding hun, tuate pen genkhol hi. Tua ahih manin ah tu in ah amah in ah sihna pan thokik khin in ah vangliatna tawh hong nungta kik ahih manin, tua pen ama i a si thei nawn lo glorified body ci ni, tua a siangtho pumpi tawh vantungah kahto in ah vantung kumpi a sem ding, Pa Pasian taklamah a tu dingin ah hong kahto ta hi. Tua in ah eite upna hi a, i up i muan Topa Jesu in ah mi mawkmawk hi lo hi. Pasian Tapa taktak hi. Vantungah kahto hi. Pasian taklamah tu hi. Tua panin ah leitung mite thu hong khen ding hi ci. Tua i upna thu, amah genkholhna thu tuni in ah a kicing ahi hi. Tua ahih manin ah bang hunin kahto hiam ci i et ciangin ah sihna pan a thawhkik zawh ni 40 a cin ni in ah kahto hi. Sihna pan a thawhkik zawh ni 40 a cin ciangin ah kahto hi cih pen bang hangin ah 40 i cih in ah Israel mite ading, Judah mite ading thupi hiam cih en leuleu ni. Judah mite adingin ah nambat 40 i cih limlim pen kicinna ni in ah a kiciamteh hi in ah a thupi mahmah ahi hi. Mosi in ah Pasian tawh kimu dingin thukham nam sawmte la dingin mual tungah Pasian tawh kimu ding a kahtoh laitakin ah, aman Pasian tawh kimuh nadingin kiginkholhna in ah ni 40 sung an na tang hi. Tua khit ciangin ah Israel mite in ah Egypt gam panin ah Kanaan gamah Pasian i kamciamsa gamah a paina lampi ah sehnel gam sungah kum 40 sung na sawt hi. Tua khit ciangin ah kamsangpa Elijah in ah Horeb mual tungah Pasian tawh kimu dingin ah a pai ciangin ah amah in ah ni 40 sung an na tang hi. Tua banah ni 40 pen Judah mite ading a thupit zia, Topa Jesu in zong sun 40 le zan 40 sung an na tang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a thawhkikna khit ciangin vantung a kah ding kikalah zong nungzuipite pen ni 40 sung mah na ompih hi. Hih bangin ah a ompihnate i et ciangin Topa Jesu in ah leitungah mihing in hong pianna panin ah en ni. Amah in ah Bethlehem khua bawngbuk sungah hong suak hi. Mihing in hong suak hi. Ahi zongin ah Pasian taktak hi. Mihing taktak zong hi hi. Ahi zongin tua sungah mi tampi takin ah Pasian ahihna a tel lo om ahih manin, amah in nasep hong kipat ciangin Galilee gam ci ni, Nazareth khua panin ah nasep hong kipanin tua a nungzuipite tungah na tampi hong gen hi. Kei pen tua munah tua bangin na sem ding, tua hunah si ding, tua hunah thokik ding, vantungah kahto ding cih thute, ama i pianzia dingte pen nungzuipite tungah limtakin ah na hilh hi. Amau tawh kithuah sungin ah na lamdang zong tampi na lak hi. Kei nong up uh leh hih bangin na lamdang na bawl thei ding uh hi ci-in ah zong amah in ah a nungzuipite tungah vangliatna na pia in na lamdang zong tampi na lak hi. Tua a lah mah bangin, a genkholhsa mah bangin ah gimna hong thuak takpi hi. Calvary mual tungah thahna hong thuak hi. Sihna hong thuak hi. A genkholh mah bangin ni thum khit ciangin ah hong thokik takpi hi. Ahi zongin ah tua thawhkik ciangin ah a nungzuipite tawh kimuh teh, nungzuipite in ah telmel loin lau in ah sikha na sa lai hi. Tua ahih manin ah mihing takpi mah hi, note tawh i omkhop lai-a kong genkholh thute a piang hi ci-in ah a tel nadingin ah ngasa hong pia un ci-in ah ngasa amaute muhna na ne hi. Tua panin nungzuipite in ah Topa Jesu ahih lam nakpi takin ah na phawk in ah lungdam mahmah in ah amah tawh a omkhop pen nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih a thawhkik khit ciangin ah glorified body ci-in ah sihna in len zo lo, kha tawh nuntakna, pumpi tawh nuntakna, transcendent ci-in ah a si thei lo pumpi tawh na nungta in ah tua tawh nungzuipite tawh na kithuah hi. Tua hun sungin zong nidanga a sih ma-a a hilh thute tampi tak a thawhkik khit ciangin ah na hilh in ah nungzuipite tawh tamveipi na kimu hi. Tua kimu in ah nungzuipite muangta ahih manin ah ni 40 a cin khit ciangin ah amah in ah bang ci hiam? Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 28, a neu 16 pan 20na sungah en le hang kimu hi. Tua sungah bang ci, vantungah ahi a, leitungah ahi zongin thuneihna khempeuh keima tungah hong kipia khin zo hi. Tua ahih manin note pai unla, mi khempeuh keima nungzuite na suaksak unla, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui na sawp un ci-in ah nungzuipite vaikhak hi. Amah in ah muangta ahih manin ama i nasep ding, aman a nasep ding zo kisa ta, vantungah a Pa Pasian kiangah kahto ding ahih manin ah nungzuipite tungah aana na pia hi. Vaipuak ama nasep maban a zom dingin ah lungdamna thu a tangko dingin ah vaipuak na pia hi. Vangliatna khempeuh kei tungah kipia khin hi. Tua ahih manin ken note kong sawl hi, pai un ci-in ah a sawl ta ahi hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in zong Topa Jesu sihna pan a thawhkik khit, vantungah a kahto ciang aman tel mahmah ta hi. I Topa Pa Pasian kiangah tu ta hi cih thei hi. Tua ahih manin lungdam huai mahmah hi. Nungzuipite a dingin ah aman a tua pen a mawk pai zong hi lo in ah, kei ka pai ding hi, note om nading mun a zongkhol ding, a bawlkhol dingin kei ka pai hi ci-in ah vaikhak hi. Tua ahih manin ah nungzuipite pen Topa Jesu tawh kikhen ciangin ah tawmkhat lungleng kik hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tha na pia hi. Bangci piak hiam? Note hong huh dingin Huhpa Kha Siangtho kong pia ding hi ci hi. Tua ahih manin Kha Siangtho, Pasian kumsukna pawi, Pentecost pawi pen Topa Jesu in ah sihna panin ah a thawhkik zawh ni 50 a cin ni ciangin ah Pentecost pawi, Kha Siangtho kumna pawi i bawl hi. Topa Jesu in ah Kha Siangtho hong kumsuksak hi. Tua in ah leitung bei dongin a pawlpi sungah eite hong ompih hi. Tu in ah Kha Siangtho tawh hong ompih hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in ah Topa Jesu in nasep a sawl bangbang sem in ah, ama i a vaikhak mah bang lungdamna thu tangko in a um mite tungah tuisawpna pia in, tua panin ah Kha Siangtho in na makaih in, tua tawh pawlpi sungah na a kisem hi a. Tua sungah tua banga i sep ciangin bangci, ni khat ni ciangin eite zong Topa Jesu a kahtohna vantungah a kahto ding. I leitung nuntaknate mahmah zong ama deihna tawh i nuntak leh tuni in ah vantung gamah i kahtoh mah bangin eite zong tua mun a tung dingin ah Pasian in ah hong bawl ahihna thu hong telsak a, hih lungdamna thu eite tungah hong tung hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i vantungah a kahtohna pawi in ah i muan Pasian, i biak Pasian in ah vangliatna, gualzawhna, minthanna khempeuh tawh a kidimpa, vantung kumpi, leitung kumpi ahihna hong theisak a, vantungah a kahtoh mah bangin eite zong ni khat ni ciang hong lato ding. Tua khit teh amah in ah eite pen hong nusia ngei lo in ah Kha Siangtho tawh hong ompih hi cih pen tuni nakpi takin ah i thei hi. Tua ahih manin ah tuni i pawi bawl in ah bang hong phawksak hiam? Topa Jesu in ah eite om nading mun hong bawlsak kholhsak hi. Amah khan hong pia hi. Nungzuipite kiangah hih bangin hih un, note om nading mun kong bawlsak ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah lungkia kei un, Kha Siangtho note hong ompih ding Huhpa Kha Siangtho kong puak ding hi. Note pen leitung bei dongin kong ompih ding hi, kong nusia kei ding hi ci-in ah Kha Siangtho tawh hong ompih hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah eite adingin a lungdam huai mahmah ahi. I Topa Jesu in ah Pasian taktak, mihing taktak hi a, vantungah kahto in eite om nading hong bawlkholhsak a, tua amah i a pai mah bangin amah in ah a suah pan kipan a sih dong, a thawhkik dong, vantung a kahtohna dongah eite i i zuih ding thu hong hilh hi. Mihing in hong suak hi, eite bangmah in ze-etna thuak hi, sihna thuak hi, thokik hi. Eite zong mihing i hi hi. Ze-etna thuak ding, bawlsiatna, haksatna thuak ding. Ahi zongin ah sihna i thuak hangin zong thokik ding. Tua khit teh amah mah bangin ah vantungah kahto ding cih pen tuni in ah eite tungah amahkhan hong pia hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, eite in ah tuni Topa Jesu vantungah a kahtohna pawi i bawlnate phawkin, eite in zong Topa Jesu mah bangin ah ama hong bawlkholhsaksa munah ama deihna tawh kituakin gamta in i tunzawh nangin hanciam ni. Tua bek tham lo nungzuipite tungah note pai unla lungdamna thu tangko un cih mah bangin eite khat ciat in zong i up thu, i tel thute pen ei bekin a nuntakpih hi loin midangte zongin a nuntakpih theih nadingin midangte tung zongah i hopsawn zawh nangin hanciam ni. I upna thute teci pangin mite tungah zong hilhcianna i neih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.